Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ta nos den nos programa di deporte un biaha mas. Awe nos ta parti e siman na dos. Caminda nos ta bisa tin eso comparaton ta sinta den balcon ta laba su carson. Pe haña djarason, dia di tur hende ku tin rason, awe djarason. Nos programa di deporte di tur dia di siman kaminda nos tin notisianan di deporte tantu lokal tambe komo internashonal. Esunnan ku ta sobresalí den nos e partinan ku ta dominá notisianan di deporte tur e dianan aki na tur kanal, tur emisora, tur televishon rònt mundu, riba Facebook, riba YouTube, riba Instagram, tur kaminda ta e parti di Kopa Mundial ku ta ranka sali mañan na Merka, Meksiko i Kanada. Mañan e weganan ta kuminsá na Meksiko. Awe nos tin den nos programa Rey Finis manera semper ku ta sigui henter e desaroyonan ronda di mundial. Djis ki ratu bo ta tende Rey riba e dos ekiponan, e kuater ekip selekshonnan ku ta hunga mañan kon nan ta nan hungadornan ku tur e partinan ei. Pero prome ke esei nos a sigui riba e parti lokal ku nos tin. Awe den parti lokal nos ta kompartí sierto informashonnan lokal. Un di nan sigur e ta mustra hopi interesante. Ki ratu nei nos ta bisa bo ta kua esaki ta. Pero n'e momentunan aki nos tin un dje notisianan ku nos tin pa kompartí ku bosan di e parti di lokal ta atletanan mayó ke tu bai den gran forma. Esaki ta trata di un. Un biaha mas Grupo Recresaroyo 60 Plus Tera Kòrá a partisipá na Olimpiada di Grandi. E atletanan mayó for di 60 aña te ku 89 aña ainda ta den gran forma i ta partisipá pa algun aña kaba na vários wega manera tira bala, memoria, korementu den ròlstul, bolas, estafeta di dominó. Estafeta di korementu, pustamentu ku garoti i hopi mas. Aki un bista di e añanan i e titulonan ku e gran ku e grupo a logra den olimpiadanan. Esei ta e olimpiada di grandinan ku a tuma lugá, anto esunnan di Tera Kòrá a sobresalí manera nan ta trese aki den e parti aki. Nos wak ku nos mira nos amigu Serous ku el a partisipá den e potrètnan ku nos tin aki. Por ta en ta tei, pero lo el a duna su kontribushon sin manera semper. Nos amigu Ibice Rose. Tambe nos tin ku ayera, ta ayera no Rey, Olimpiada, Flesje Olympic. Sí. Flesje Olympic tambe a biaha pa exterior, pa Hulanda, pa asina nan tambe bai kompetí den algun kompetensianan di e e disiplinanan. Den e parti di Special Olympic nos hendenan special ta bai representa Boneiru aya na Hulanda. Otro informacion cu nos tin cu nos ke comparti cu bosnan pa trece claridad pa tur hende anto mi ta full full di acuerdo cu e decision aki ta trata e decision di Real Rincon cu no ta bai Caribbean Club si nan no ta bai partisipá na esei nos a bai buska algun informashon pa sa ta dikon nan no ta bai partisipá ta debi ku e biakin e torneo ta tuma lugá na Trinidad and Tobago nos a komprondé anto pa bo partisipá e formato di e biakin a kambia no di kuenta di pool ni nada tin asina tantu ekipo. Ta partisipá na e parti aki, anto e ta gewoon manera un dal saka. Bo ta bai, bo ta un wega, bo pèrdè, bo ta fo. Anto e kostonan ku ta mas o ménos bo ta kore rònt di 30.000 dòler pa bo partisipá, pa bo inskribí, henter e gastunan ku tin pa bo bai. Anto bo ta pone e bèrdat den balansa ku bo ta skohe ku bo ta bai invertí 30.000 dòler pa bo bai partisipá na un torneo asina aki. Anto bo ta yega te yanan bo prome wega bo hunga e bo perde siguiente dia mes bo bati bin bek bo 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 isla anto mi ta kere e desishon di Real Rincon si ta esei ta e motibu mi ta kere ta un motibu balido pa bo bai inverti 30.000 dollar por ta pa bo yega ke garantia ku kisas bo ta perde bo prome wega, e siguiente dia mes bo ta riba avion atrobe pa bin bo pais. Mi ta kere nan si Concacaf tin ku yega na un manera si sea si bo ke sigui mantene e torneo ki komo un dje torneonan di Caribe. ku ta fuerte pa e kampionnan di kada dje isla, paisnan ku ta partisipá. E ta bon pa bo keda mantené ku e sistema di grupo, a lo ménos bo sa ku ora bo ta den un grupo bo tin ku hunga tres wega, si ta grupo di kuater e ta, bo sa ku bo a planifiká un biahe pa bai hunga un torneo ku ta dura por lo ménos kisas un siman, dos siman pa bo partisipá i invertí tantu sèn asina den e parti aki. Esei nos kier a kompartí ku bosan. Nos tabata buska hendenan di Real Rincon mes pa di parti wak nos por haña e presidente di Real Rincon pa el a splika e parti aki. Nos no a logra tuma kontakto kuné pa asina nos por a kompartí. Pasá laga e mes splika Ta dikon Real Rincon no ta partisipá na Caribbean Club Shit! Shownan, bukinan di mundial ta bai manera pan kayente. Nan a bai manera pan kayente. Ami a keda ku un buki aki. Mi tin un buki mi a keda kuné aki, shownan. Ta mira, boso ta mira aki, un buki nos a keda tuma. Awe mi a disidí ku e un buki aki. Kuma keda ku Nicky? Nos ta bai hasi un pregunta mas aki ratu na e òf si nos no hasié awe, nos lo hasié el mañan, anto pa nos wak ken por gana e buki di mundial aki. Banda dje buki di mundial tambe, na studio nos tin e schedule tambe di e mundial, nos tin un par di nan ta hopi, nos tin e schedule tambe di mundial, nos no tin hopi schedule tambe. Ku nos por. Esei por nada hende nan ta hañ'é. Nan por hañ'é òf nos por te asta kisas hasi algun pregunta fásil pa hendenan pasobra nos no ta masha schedule nos tin ke mèn nos ta wak kon nos por hasi na repartí e schedulenan ku nos a haña aki. Nos ta pasa pa nos amigu Rey, Rey Finis. Lokual ku mi a tende bo papia awor ei di Real Rincon, bon, wak semper hende tin opinion, anto mi ta duna mi opinion. Si bo bisa e kosto ta haltu, mi ta komprondé. Anto si bo bisa bo no ta bai, pasobra bo ta yega un un wega, si bo pèrdè bo ta bai kas bèk, esei ta nifiká ku bo konfiansa ku bo ta gana no t'ei. Bon, nos por mir'é den manera ku abo ta mir'é. Sí. Mi por maginá mi. Mi ta yega, ta pèrdè mi ta pèrdè pa mi bin bèk. Pasobra si bo si bo bai pa gana, pa sigui, bo ta invertí pa bo bai. Bon, esei si, bo ta invertí pa bo bai pa bo sigui, pero bala ta keda rondó ku bo invertí, anto bo yega, bo keda afó, anto bo ta por ta bo ta bai hasi Gastunan, fiansanan pa bo por yega, anto ora bo bin bek, bo a bini ku un debe riba bo. El a el a yega i pasa ku Juventus den pasado, di bai representá Boneiru, anto bin keda ku debe astronomiko ku nan ta tin ku traha duru pa nan resolvé e parti aki. Mi ta kere Alipio Gulu, ku tur ora ta yama den nos programa, ta un di nan ku por splika e parti ei. Anto ami ta bisa bo, Rey, si ta asina e ta, Pasobra mi ta kere fe tempu ku futbòl ke men a kuminsá desaroyá, FIFA, Concacaf a kuminsá ta hinka mas fondonan den e partinan aki. Nan tin ku tene kuenta ku e partinan aki tòg. Pasobra un torneo, bo ta bai un torneo, mi ta bai un torneo pa mi un wega, anto bin bèk. So e risiko. Of laat nos bisa, e e e e ta sinkuenta sinkuenta. Mi por gana, mi por pèrdè. Sí. De wea, ta sinkuenta sinkuenta. Enton pa mi tin ku invertí den e kaso aki No, bèrdat. 30 mil dòler pa mi bula bai Trinidad yega un wega sinkuenta sinkuenta, No, anto eh. bin keda ku gastu òf ku ku debe, mion no. Ma, ma lokual ku ami ke men Renny, mi ta bisa si mi tin sigur ku mi ta gana, mi ta bai. Bo komo ne? Mi ta bai pasobra mi ta inverti bai paso mi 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 komo si bisa mi mi guts mi gana di gana ta grandi ante ora ei Sí. bo ta haña ku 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 Pero para bon awor aki ta masha hopi sí ku korekto ekipo ta bai participa anto ta cuestion di e ranking manera No nos ta no mira no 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 ta ekiponan grandi profesional Ta bai. Ta bai aki nan anto Sí. einan no mester ta un tiki realístiko si. Sí, sí, no, no, oké, Bo oké, mester ta oké, realístiko, bo ta yama ku ekiponan grandi, profeshonal. Ke men di, ke men di realísticamente nos niveau ta, nos nivel ta hopi bou kompará ku lokual ku no ta bai. Sigur ora ku nos ta papia riba e Einan parti nos ta realístiko. Sí, Pasobra nos, ki ora no papia mi ta ku bisa nos e no nivel bai, di nos futbòl bisa ku nos tin. negativo. Kompará ku un un ekipo ku ta hunga profeshonal en for ekiponan na San Domingo por ehèmpel ta hungando. Oyente, esun ku ta yama mi nos no por kontestá telefòn so nos ta den aire, anto no yama via Bos di Boneiru anto e ora ei nos ta aki ratu bo por duna bo opinion. Asina ei rei, bo ta haña na na mayoria di e e e islanan den Karibe ta futbòl profeshonal nan ta hunga kaminda ku ta ta hungadornan ku ta train. Henter siman tin di nan ta train dos bia pa dia mes. Anto nos tin mester ta ku nos futbòl na Boneiru te ainda ta drei por ta dos bia pa siman, tres bia pa siman ekiponan ta train. Anto den un kampionato bo mes ta mira kon e dos kampionato ta. E ta para lanta, bo no tin un rutina di wea. Si bo komprende? Esei. Ki nos tin rei? Renny, papiando de pide prome lo bin riba e grupo ku ta kuminsá mañan, ku ta grupo A. Bin bek, bo sa ku komo nos ta den mundial manera bo ta bisa, nos tambe ta duna nos datosnan ku nos sa. Bo sa ku mundial tambe tabata asina, no? Bo ta ekiponan anto na Amsterdam, einan nan bo ta haña semper Hulanda ta esun ku ta bo sa reklamá, bin ku idea, bin ku pensamentu. Anto na Amsterdam einan nan a bini huntu kaminda ku nan a bisa tende ki nos un por nabegá. Ok, nos tin presidente di Real Rincon na liña, nos ta contento cu el a yama nos. Un saludo pa Caluco, Caluco Puriey, presidente di Real Rincon. Nos a comprende cu Real Rincon no ta bay participa na Caribbean Club Shield, bo por conta nos e motibonan? Bon tardi Randy, tambe Rey. Bon tardi. Pa laga mi drenta den bosnan programa. Danki. En berdad Real Rincon a tuma e decision di no ta bay participa e aña aki na Club Shield. E motibu pakiko nos no a a disigi di no bai ba trese manera un ya kabes riba e kabei klabo manera na bisa Martin riba kabei klabo. En berdad e sistema dor ku nan a bisa ku ta 24 ekipo a inscribi pa bai participa nan a disidi di tene di style di dal saka des bo ta bin e prome wega si bo perde bo tin ku bin kas. Anto mirando e inversion cu nos haci aña pasa pa bay tuma lugar of participa aña pasa den e e mesun torneo prestigioso aki na Trinidad, osea aña aki tambe ta na Trinidad en Tobago e ta tuma lugar. Riba dje asunto di club licen cu ta yuda bo eigenlijk yega na e, nan bisa bo ta haña un subsidio pa bo por yega na e e e baha bo gastunan di nan bisa transporte aereo pa yega e luga. Aña pasá nos no tabata tin e e e parti aki. Dikon? Dor di fayonan di Concacaf i tambe un parti di FFB tambe, pero mas bien di Concacaf a pone ku dos aña sigui nos no por a regla nos asuntunan di Club Shield. Club licensing, sorry, club licensing. Anto door di esaki nos no a bin na remarke ni pa aña 2025 ni 2026 cual ta e aña aki pa e subsidio aki cual ta si bo ta tin club license local dus domestico ta 25 mil dollar bo ta haña caba pa yuda bo yega na e lugar. Den caso cu E aña pasá nos a, kemende na komienso di kampionato aña pasá nos a atendé e club license sí, dus nos tin club license e aña aki sí. Pero esun den aña aki no ta di over di e kampionato òf di e kompetensha ku ta bai tuma lugá awor aki na na Trinidad en Tobago. Tabata di e kampionato binti 2024, 2025. Anto einan nan nos no ta tin e e e club licensing. Dus ku otro palabra, bo ta bole sali na stero, anto bo tin ku bai hasi un invershon. Aña pasá sigur nos a hasié, pasobra tabata tin mas wega, di sigur un trinta i piku mil nei pa barata. Dus nos a opta e ora ei pa un wega nos tin ku bai, anto bo tin chèns ku bo ta pèrdè kai afó, bo tin ku, ora bon, bo tin ku apliká pa bo bai, bo tin ku. Regla bo pasashi ku bo tin ku bin bèk despues di wega, pasobra si bo pèrdè, bo tin ku bin bèk. Pero si bo gana, bo tin ku bai kambia bo ticketnan ku ta gastu atrobe, anto ku ya, e e e ta bai. Dus ora nos a tuma e opshon di no, nos no ta bai e aña aki, anto nos ta bai wak kiko nos por bai hasi den, ya, aki banda nan mes pa tòg wèl nos bai kompetí riba nivel un tiki, nos por desi, ni internashonal, regional. Korekto. Awor e parti kaminda nos kampionato tambe ta drei aden, e tambe ta un ròl mirando nos kampionato tambe no ta ta keda para kon kada ratu, ta nifiká ku si bo ke bai un un torneo asina aki bo mester ta hopi bon prepará pa bo por kompetí den e tipo di torneonan asina aki kòrtiku. Wak, e e e nan su kes niki. E si bo wak e e e aña e miño aña ku nos a nan su bisa hasi e men ku nos a du mei na dje tabata e aña 2018 kual tabata nos promé aña. Dikon? E kampionato 2017, 2016, 2017, 2018 tabata largu. El a bai tres buelta praktikamente bo por bisa. Sí, bo ta papia di dos buelta di normal, anto No, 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 no. La bai gewoon, la bai tres Tres buelta. Oh. Dikon? La kuminsá lat, anto la pasa bai gewoon sigui bai den esun siguiente. Na momento ku nos a bai, ainda no a saka kampion di e aña siguiente, ke men di 2018, tabata di aña 2019 e na e momento ei. Pero nos tabata den draaiing ainda. Korekto. Ke men ku otro palabra, dor ku bo ta den draai, anto e tempu ei e no tabata den juli manera awor aki, pero e tabata den mart, april, kual ta bo momento ku bo ta draai normal. Korekto. Dus esei ta pone ku dor ku bo a kuminsá for di nos bisa e aña promé, april, mas o ménos juni, juni nei, april bien riba bo a bo a nos bisa subi bo nivel, subi bo nivel yega Den maart, april nei bo ta gewoon den top, top vorm manera nan ta bisa, anto bo ta bai algo asini. Dus e muchanan tabata gewoon, nos a hunga tres wega, e e e prome tres weganan di cual dos nos a gana, un nos a empata. Anto nos a sigui bai pa semifinal caminda nos a bin perde pasobra nos a, ya, net tur hende sa nos a bin perde un hungador of dos hungador den e wega cu nos a bin perde ora ei. Pero nos a sali di tres lugá si. Ok. Pero esei bo ta mira ku si bo ta nos bisa si e kampionato ta drai, sigur e ta benefisiá abo komo ekipo den un torneo grandi asina. Korekto. Ekiponan ta masha verschil, pero dor ku nan si ta bezig ta drai stret, anto ultimamente e kos ku a hasié mas, nos bisa sinigi e ta evaluá tur aña. E kos ta ku nan a hinka ekiponan profeshonal tambe aden ku ta kai den un liga, nos bisa den un liga profeshonal, pero ku ta kai den na di tres òf di kuater lugá. Meskos ku bo tin Champions League, e kampion ta bai aden, pero e di dos, e di tres lugá, depende kua liga, tambe ta bai aden. Awèl, asina el a bira mesun kos. Dus bo ta haña kon timnan di Trinidad ku Jamaica trankil den e kos aki, anke ku nan ta di di terser, di kuater lugá, pero. Nan tambe ta bin den e kos ei, den e e e Club Shield aki, ku chèns pa nan mira ku nan tambe por sali kampion, ma nan por sigui ariba. Korekto. Anto esei ta hasié, nan a bisa, hopi mas kompetitivo ku ántes, nan di papia. Ok. Rey, bo tin pregunta? Sigur, sigur. Kalu, mi ta tende kalu bo ta papia di e e e license. Kiko esei ta enserá? Ke men di ta kon bo tin ku hañ'é? Bo por splika nos oyentenan ta kon bo ta yega na e license ei? E club license ei ta algu ku a wòrdu instituí dor di FIFA i tambe Concacaf bien abou ku tur ekipo tantu profeshonal komo amateur mester di dje. E ideanan bo ta nan ta wak si bo ta legalmente bo tin un organisashon ku ta registrá. Si bo tin coachnan ku tin nan licensenan, kuantu team bo tin, kuantu si bo tin hubenilnan, si bo tin team vooral ultimamente a bin hopi a bin acerca e parti pa bo tin un team mucha di mucha muhen tambe. Dus tur e kosnan ei bo tin ku kumpli kuné unda bo thuisbasis ta, na unda bo ta train etcetera ku si bo tin veld ke meni yen rekisito bo tin ku yena anto bo tin ku manda nan nan suisa aden. Promé ku kampionato kuminsá, dus e kampionato nobo kuminsá, pa nan pa e komishon di Club License por buig erover, anto andahan di esei nan ta duna bo ku bo tin un lisensia si òf no. Eigenlijk e regla ta bisa sin un lisensia nobo bo no por partisipá na e kampeonato lokal. Pero ainda esei no a wòrdu apliká na Boneiru. Pero esei ta un di e eksigensianan mas grandi ke men di. Pero atrobe e ta bin aserka ku ora bo ta pidi adelantá, ora bo sali kampion na final di aña, mayoria bia ta e siguiente aña bo ta bai, kon ta bisa? Bo ta bai partisipá na Club Shield. Dikon? Pasobra awor aki mes nos kampeonato nos kampeonato ta kaba te den sèptèmber. Club Shield ta den yüli. Dus ta su siguiente aña bo por bai partisipá. Si e ta kaba promé, ora bo por bisa oke bo ta sigui prepará yega inana. Pero tanten ku nos ta kaba despues di e fechanan ei, e e ta bira difísil. Pero e e e asuntu di club license ei ta tur informashon di e club, nan bisa e e vèlt kaminda nan ta train, si e e tin kamerin, si e tin kiko, si tin kimen tur e kosnan ei nan nan ta puntra. Anto bo tin ku ya yena nan, manda nan pa FFB òf FFB no, bo tin ku yena nan riba plataforma di Concacaf, pasobra ta Concacaf ta kontrolá esei. Anto a base di esei nan ta wak e hendenan di e den komishon di club license lokal ta wak si bo ta voldut na dje. Anto si bo ta voldut na esun lokal, nan ta bai wak si bo ta voldut na esun regional. Pasobra si bo ta voldut na esun regional, anto esei nan ta e ta un tiki mas streng ku esun lokal, dus esun doméstiko. Dikon? Pasobra einanan si bo ta voldut na dje, nos bisa, anto einanan nan ta wak, oké, si bo tin un presidente, si bo tin un manager di ekipo, otro for e presidente ke mende ta kosnan mas pisá, anto einanan bo ta haña nan mas bien pa teamnan profeshonal. Anto si bo ta voldut na esei, bo tin chèns di haña dos bia e sèn ku nan ta, nos bisa, supsidiá ei pa bo bula. En bes di 15.000, nan ta duna bo e ora di 30.000 pa bo bai. Pero bo mester voldut na esun regional sí. Ok. Bo tin mas pregunta, Rey? Lastu. Boris, lastu? Lastu. Kòrtiku, tur tur ekipo na Boneiru ta kumpli ku tur e rekesitonan ku bo ta papia di dje ei òf Ku bo bisa di Real so tambe ta bon. Ami no sa di otro ekiponan. Aktualmente ami sa ku e aña aki nos a kumpli ku esun domestiko sigur. Nos a manda tambe òf nos kosnan a wòrdu mandá tambe esun regional. Pero mi no sa si nos ta voldut na esei mirando ku ya den nos kaso Boneiru ta chikitu manera bo mes sa. Dus ta Ami ta presidente y mi mes ta e manager tambe di e ekipo, na modo di papia. Dus helemaal, e e e organisacion breed, nan nos bo tin esni. Afo nan bo tin nan nos bisa presidente, anto bo tin un manager cu ta maneha nan nos bisa ekipo señor so, ekipo ke señor ke storia. Ok, Caluco, danki pa e informacion. Mi ta kere bo bo ta hopi duidelijk. Mi ta sostene bo punto di bista sigur sigur y ta algo cu Boneiru, FFB tambe mester bay tene cuenta ke parti aki tambe vooral mirando con e torneonan ta birando den Caribe. Danki. Di nada. Ok. Esei, sí, esei ta Caluco, nos a papia kuné, ke men tur hende tende, ke men nos ta tin informashon mas o ménos sin kombersá ku Caluco. Nos riba di via via nos a bin sa ta kiko ta e motibu. Anto mi ta kontento ku Caluco a yama pa aklará e parti ei, tresele dilanti, kual ami ta sostené. Anto un un nos ta haña di un amigu aki ku ta bisa nos Ku FFB mester kuminsá parti e premionan, anto mi ta di akuerdo anto pa kon nuebe meinta mi ta ta noté riba papel premio djariba bin te bin abou. Bo sa manera sta ali mundial? Bisa e ganador ta haña 15.000 dòler, e segundo lugá ta haña tantu mil dòler, anto ke ta partiel e bin abou bin kaba te na esun ku kaba na último riba e tabla. Mester kuminsá bai den e direkshon i no mira bira kampion bo ta haña un simpel un kopa so. Anto e ta bira e campeonato ta bira mas aantrekkelijk tambe. Sigur. So ku bo ta bo ta gana un un suma. Bo ta gana un suma, anto vooral persona ku ta bira kampion nan ta nan ta bira e ta bira mas fácil tambe, nan sa ku ey mi gana mi bira kampion mi ta haña tantu sèn, mi ta riba un ruta ku mi por bai partisipá na kualke torneo sin tin ku hik ku den e kaso aki bai hunga un wega bai bin bek. Bo comprende Eric? Sí, sí. I manera Caluco a bisa ku ora bon bo bai bo tin ku prepará. Un teken pa bo bin bek, anto bo tin ku prepará, si bo gana bo tin. Si bo keda, bo tin kambia bo pasashi. Anto ora bo kambia pasashi, si, bo ta rei. La nos sigui rei, ki mas nos tin? Mi tabata bisa bo ta manera e kos ei, manera nan ta papia bo ta bai bo por bin bek paisnan europeo. Anto a tabata bini ki banda nan ta bin Uruguay un mesa e prome mundial ke kon ai anto na di no por sigui asina aki pasobra imposibel ku mi ta nabega pasobra e tempo ei ta siman nan ta bin ku barco siman nan por ser tres cuatro siman anto ora nan yega hunga un wega perde nan tin bai bek nan di no Bo lo kore tres siman mas bo lo por nabega tres siman ta tempo perdi anto einan nan a bin ku e e reformacion. Moda ku te awor aki nan a keda modernisé, modernisé, ku awor aki un kampion mundial ta dura kasi Un luna. un luna. Así Promé, es, sí. promé ta dura un tiki mas tiki, pero awor e dura un luna. I dibí ku nan a promé biaha nan ta hasié den tres pais, Nan a bin ku mas ekipo, pero bo tin mas stadionnan available kaminda ku bo por hunga mas wega. Anto bo lo mira ku lo bai hunga kuenta i kuater wega pa dia. Dia ku kuné, si. Anto bo tin tambe ku ora bo no, awor aki bo bo tuma tres bo tres weganan, bo a planifiká einan, pero banda di dje E ta fácil na mes, ora bo pasa e siguiente ronda bo ta hema sen. Sí, sigur, sigur. Bo sigui cubri bo gastonan cu ta cosa. Cada bia mi ta imagina mi, ora bo televishon perde, bo tin cu bay cas, e siguiente dia mes bo ta riba avion ta bay cas, of e momento bo sali pa e stadion ey bo tin bay hotel, bay Raymond bay cas. Dus ese, ma ese, esey e cuenta e avion ey p'e ekiponan aki e ta regla. Ta charter nan ta. Sí, correcto. E ta pagá caba pa e dia cu bo tin cu bai cas. Sí, correcto. Bo ta comprende? E sponsornan ta cubri esey. Anto, dus esey door cu ta un charter, bo no por, bo no, un lijnvlucht, ke men di bo por. Bo por hunga ku nel. Así que nos no, ta lijnvlucht no tin ku e bai. Bo tin ku e pasa, bo tin bai na un lugá, sali dje otro lugá, bai un otro. Sali dje, bai ya. E ta kosta hopi tempu. Dus esei tambe ta un parti di mundial ku nos a trese dilanti pa informashon pa nos hendenan. Dus atrobe hulandes a influencia e koki. Correcto. Bo bo semper bo rey ta bin cu e parti Mi tin e koe no, pero Hulanda cu ta tur esey. realidad, ta realidad. Así, ke me ala nos ban wak. Mundial ta ranca sali mañan, Sí, sí, rey. rey. Mundial ta ranca sali tremendo. Mi ta haña Mexico ta sali ho contra South Africa. Bo mesa, Africa ta un lugar tambe cu ta a crece enorme laatste temponan aki den mundial. Ku bo ta haña ekiponan ta top i hungadónan, hopi di nan ta hunga na Europa awor aki, di tur e paisnan ei, i Zuid Afrika tambe, i bo ta mira ku Zuid Afrika a klasifiká no, Zuid Afrika a klasifiká number un den su pool C den e e federashon di Zuid Afrika òf di Afrika. Anto nan a klasifiká number sei riba Nigeria. Anto ke men di eiden tabata tin South Africa, Nigeria, Benin, Lesotho, bo ta tin Ruanda, bo ta tin Zimbabwe. Ke men di tur e ekiponan ei, nan tur a keda afó di. Anto einanan bo ta haña seis ekipo den e pool kaminda ku ne promé lo a klasifiká dirèkt, anto esei ta Zuid Afrika, kaminda ku lo hunga dies wega, el a gana sinku, el a empatá tres, pèrdè dos, el a hinka diesinku gol i el a pèrmití nuebe, anto kaminda ku su doelsaldo Ta e ora ei ta nèt seis kaminda ku el a kohe 18 punto, esei e ta bai mundial kuné hungando tremendo. Ke mende ya el a pèrdè dos, pero bo mes sa kontra Nigeria etcetera. Anto Nigeria tambe a sigui a banda, ma Nigeria no a sigui. Ma djis mi ta bisa el a klasifiká riba e grupo ku Nigeria tabata unu hopi fuerte tambe. Esei ta Zuid Afrika. Di Mexico. Mexico no a hunga e voorrondenan. Mexico como e ta host el a e ta pasa direct. Despues bo tin dus dos wega mañan cu Dios ke esey ta tres or. E ta ranka sali, mi no sa kuantu kuantu nan ta kuminsá ku defilé. Esei ka esku nan lo ta kuminsá un dos ora na e promé. Mi ta mi ta kere ku e si e wega e wega di Mexico ta tres or djatardi. Tres or Anto hopi djatardi, bia si. e defilé ta kuminsá dos ora promé. Si, ke Anto mende. sa ke no ta kuminsá 12 or pero Si. bo tin ku antes Ku e mundial tabata tuma lugá na un pais, Un pais, anto un pais. tabata fásil ku bo tabata haña tur ekiponan òf representá. Awor ki bo ta ñe na Mexico a prepará su su apertura, mi ta kere Merka tambe lo a prepará su apertura pa su promé wega i Canada tambe lo Ke men di e defilé ei si nos ta debe bosnan, ma mi ta busk'é mañan ku Dios ke nos a bin kuné. Ok, dus esei tambe ta kos great pa wak, bo sa, mi gusta wak e koe defilé. Sí, hopi bia ta na serada di e mundial bo ta haña, nan ta sera anto pa indiká na kua pais e próksimo mundial. Sí, bo sa kua, bo sa kua defilé ora ta bunita mes esun Afrika man. Sí, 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 sí. 2010, esun Zuid Afrika, masha bunita me koe ta ta. Ok, dus despues tin e wega. Pa dus di Mexico mi no tin masha cos di bisa unico cu el a hunga su weganan amistoso el a gana ya verder un tin datos con el a clasifica pasobra e no a bay weganan di clasificacion. Djainan bo tin South Korea, South Korea ta e parti asiatico caminda cu South Korea a clasifica Simpel, pasa el a pasa bai, el a kue 22 punto den su pool, einan nan tambe bo ta mira ku South Africa El a klasifiká invicto. South Korea, dispensa. South Korea tambe klasifiká, el a klasifiká invicto. No, invicto. Sí, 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 el a sí. empatá wega, sí. Sí, sí, sí. No, no, el a pèrdè do South South Africa. No, South Korea, Korea, sí. El a, el a, en pèrdè. El no a pèrdè. No a pèrdè. Anto el a pasa. Tambe number uno den su pool, anto esey ta den e ta e ta e parti di AFC, ke men di Asiatiko. AFC ta Asiatiko, e federashon di parti Asiatiko. Mi a yega i splika tur e federashonnan ei kiko nan ta para p'e etcetera. Dus bo ta haña ku South Korea ta un ekipo hopi fuerte. Ki bo mester ta pensa di South Korea? South Korea ta un di e paisnan sigur den e ultimo mundialnan of den e parti asiatiko manera bo ta bisa nan ta un nan ta hunto ku Hapon nan ta fuerte. Anto nan a bin ku den e ultimo mundialnan den futbol mundial mes kompleto tambe bo ta mira ku mayoria di hugadornan nan ta bisa nan Wanneer nos conoce den e parti e hungadornan chines, amo bisa na modo di papia, ta bay hunga hopi di nan ta hunga na nivel halto na Europa. Anto esey a pone cu nan seleccionnan a bira basta fuerte y nan ta bataya cu alma y curpa ora cu nan ta hunga enfrenta vooral equiponan di europeo. Europeo. Nan nan gusta enfrenta equiponan europeo. Anto nos a duna djaluna Ku Mexico lo klasifiká huntu ku Sur Afrika, Zuid Afrika. Korekto. E dos ai nos a, anto Korea nos a duna pa ta e di miyon di, ke men di Miyon tres, di e tres. number tres. Korekto. Bo komprendé? E ta, Sí. e ta sali. Ma, ami a bisa bo ku ta Mexico, Sur Afrika òf No, Mexico, ami, ami, abo, ami, oke. ami, So, vi ke mi ta ami. di Mexico, Sur Sí. Korea. Mexico, Sur Korea, Korea, abo como tin. nombre, sí. Anto South Africa Ta bini na pa e miyon di tres. No, bo a bisa Republica Checo. Mexico, Republica Checo. Ami tin, ami tin Republica Checo pa ya, pa no clasifica. Pero ya. Pero Republica Checo con e tabata ta den su. Republica Checo e el a caba di na di dos lugar. Den e Copa Europeo e mester a bai e ora e playoff. E playoff di repechahe. Di repechahe. Anto via e playoff na Europa el a pasa. So Tsjechië lo ta e ta e ta europeo. Bo ta comprende? So tin ora bo tin brui bo hendenan ta brui ku nan kua parte ta riba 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 como se bisa nos arbol. Anto mira aki ma e ta europeo e ta e ta un de sunan ku a kompetí masha masha pisá mes kaminda ku e la bai via playoff. Anto bo ta haña ku via playoff bo ta ya di mes ora bo klasifiká dirèkt. Dus einan bo ta mira ku nos ta bai haña dos wega, Mexico, South Africa, kaminda ku nos ta mira ku Concacaf tin e edge einanan i tambe nos ta bai mira e wega di South Korea kontra Tjekia, esei ta sosodé na Guadalajara. Anto esun di Mexico e ta dies or djanochi. Men di anochi nan ta hunga i esun di Mexico, South Africa ta hunga tres or djatardi na na Mexico City. Men di mañan ku Dios ke shownan buta bo popcorn, buta tur bo konnan nechi nechi pa bo sinta tres or bo ta klabá di la televishon pa bo por mira e wega i mañan nos ta bin ku mas detayes over di e paisnan aki. Ok, nos yega na nos parti final. Interesante awe, vooral e parti di Real Rincon su partisipashon. Un kos kòrtiku ku mi ke bisa, poko di nos a papia di Locadia ke ta kumsa wega ku tur e tin un tiki algei ku nan ta bezig ta wak dor di FIFA ku Locadia di selekshon di Kòrsou por hunga e promé wega den mundial. Ami ta bisa e por hung'é. Teinan. Shonan, nos ta keda te aki. Mañan no ami ku Rey lo tei atrobe. Rey, bo ta ei mañan? Sí, mi ta ei. Sí, mañan nos ta ei pa nos sigui mas riba e parti di mundial, paso e dianan aki ta mundial. Un luna largu ta mundial ta bai dominá deporte, mundial di futbòl ta bai dominá deporte rònt mundu. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm tin e galiñanan deliciosamente caminda bo ta cumpra bo galiñanan pa dies dollar. Anto ayera nos a bisa un galiña pa dies dollar, nos ta rectifica esey mesora. Ta tres galiña bo ta haña pa dies dòler. Bo tene galiña grita den fondo ei, tres galiña pa dies dòler. Ke men di temporada di mundial ta den shona, wou pa bo kumpra bo galiñanan, tres galiña pa dies dòler na Punta Blanco Chicken Farm, bo ta yama Wing. Mesora bo ta yama Wing, anto bo ta bestèl bo galiñanan pa bo tin tur dia bo galiñanan ora ku tin e weganan di mundial. Shete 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 sinkuenta diesdos ta nan number di telefòn. Bo ta sali bai buska bo galiñanan para ke wou bo bai buska nan mañan mainta trempan pasobra weganan di mundial ta kuminsá tres or dje tardi. Enton si bo no sa unda e lugá ta keda, ora bo ta bai pariba e galiñanan mes ta reda nan mes, Kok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 dek! Nan ta bezig ta poniendo webu. Anto den fondo bo ta tende, Kokoyoko! Awel eseinan bo ta kumpra nan tambe. Esei ta e gainan, kumpra nan. Pasobra ora bo benta nan riba grill, ora bo hinka nan den fòrnu, ora bo benta nan den sòpi òf whatever, kiko bo ke hasi ku nan, stobá kon ku bo but'é, nan tambe ta sali galiña galiña. Nos tin tambe e Rey Firework. Rey, Rey, bo tin vuurwerk pa tira den show di show di vuurwerk den mundial aki? Kon por laga Renny? Pero nan mester a yama shete siman. E hendenan ka yama shete siman trempan, nan tin nan nan tin nan dia na fechanan reservá kaba ku nan por tira nan show di vuurwerk. Rey a prepará tur papel asina, tur kos ta kla. Ora bo pais bira kampion mundial i Rey ta manda vuurwerk na laira. No sa ku ta Hulanda o ta Brazil o ta Kòrsou o ku ta Portugal, pero kon tal di show di vuurwerk di Rey, wiit, pum, bidim, pum, pum, kampion nos ta! We are the champion! Esei ta e vuurwerknan di Rey, firework ora nan bai laira. Su numero di telefòn ta shete ocho sinku nuebe tres sesenta. 7950370 Yam'é awor aki mes wak kiko e por hasi pa bo. Bo no sa nunka no. Awel asina ei, Rey Fireworks, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy. Amo parke nan tin un kampaña no tremendo e dianan. Ke laat mi papia di e kampaña aki. Nan tin e kampaña di e puinbak. Bo ta yama awoki bo ta yama nan. Nan ta kore trese baki pa bo di puinbank i bo ta hisa tur porkeria, tur loke ku bo no ke mas na kas ku bo whatever, bo ta benta nan den puinbank, na manera bo kaba nan ta bin ku el. Un prijs spesial nan tin pa bo. Para ke tu tende nan di. Flamingo Heavy Equipment. Banda di dje nan ta chupa bo beurput tambe. Awasero a kuminsá ta lèk lèk, beurputnan a kuminsá yena aki para ketu. Yama bo ta yama hendenan aki na number di telefòn 786 25 55, 785 3703, 700 6479. Nan ta kore yega ke truck i sele benta e slang i bent'é den beurput asi zuig asina ki bo beurput ta keda limpi limpi, seku seku, anto e ta ole dushi tambe. Kòrda riba e pijnbank. Rey, buska bo pijnbank pa bo tira shusha afó. Nan ta trese baki un be un be pa bo. Hendenan di Flamingo Heavy Equipment, no lubida nan tin e servisio di backhoe, bobcat, vacuum truck, tur e bulldozer ke men pa rosa tereno, rosa kunuku, whatever. Ta Flamingo Heavy Equipment. Anto ora bo ta kome saludabel, Ta na un lugá bo ta kome saludabel, esei ta Omira. Na Omira bo ta kome saludabel. Awor nan tin plato, plato a la stilo mundial nan ke, òf no Aron? Aron, Aron, keme? Ta Aron mes? No, Omar, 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 para ketu. Awe nan tin mochi di korkobá, lasaña di karni, ribs den fòrnu. Sea bo ta haña nan tur ku sea aros blanku, batata fresku asá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinashi, bèrdura rebé òf salada bèrdè bèrdè. Anto pa nan entregá bo bo kuminda bo ta simpelmente yama na 796 28 26 bo bo kuminda ta yega kaminda ku bo ta, bo ta paga e deliver. Bo ta haña bo ta kome salu na Omira. Wak mi kara, wak di Boris, anto wak esun di Rey tambe. Ta na Omira nos ta kome. P'esei nos kara ta mas yòn ku ayera. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium kita ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Loke mi te konta we ta pasa riba un historia real. Loke mi te konta we ta pasa riba un historia real. Un pelea cu a cueza na porta di scol a termina te aya na Seriflor. Seriflor ta keda den Rincon pabao, caminda ke hobennan sa brinca mane chow chow. Beciñanan ta tende were were, a sali wak ta ken cu ken ta ken, ken cu ken. Ta kue otro kusa, nan kurpa ta tur na tera, nan kara ta tur na tera. Ai ta difísil pa wòrdu rekonosé. Komandernan, kada un ta puntra otro. Madushon, ta bo yu? Madushon, ta bo yu? Madulika sali grita. Si a bida den bin bringanto, si a bida den bin bringanto. Ken ku ken ta bringa? Ken ku ken ta tira moketa? Na kurba ta turna tera. Na kara ta turna tera. Nan ta bringa mane chow chow. Nan ta bringa mane how how. Madushon ta bo yu? Madushon ta bo yu? Nan kere ta bo yu ta bringa. Yapi ku Jack ta tira moketa. Pone nan su wowo ta blou. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djaweps diesun di yüni di mitar di nuebe di mainta te mitar di sinku djatardi den bario di Antriol, Kaya Rafaela, Kaya Amparo, Kaya Alicia, Bario Santa Rosa, Kaminda Mexico i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe y ta chepe. Tur caminda ta swipe no tin no di cash o tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Mehita media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, hòspital, prizòn i santana. Na hòspital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union. Pa komprondé. Bon tardi televidentesnan, oyentesnan. Hey, mi ta sinti mi un bon ku mi ta na kas bek. Aki ta Kunay di Sicilia den bo programa Biba den Union. Mi ke yama bon tardi, bon tardi na tur hende. Awor aki tin tres pasá di unu. Nos ta e bek na kas. Mi a yega siman, den siman aki djaluna ku a kaba di pasa ei. Anto mi promé stap ku mi a dal for di avion, mi a bira asina emoshoná ku mi a yora. Anto mi a sinti un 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 gevoel hopi apart. Dus ya, hopi felis. Mi a eksperensiá hopi kos na Hulanda den e un luna ku mi tabata ta einanan. Mi a siña hopi, mi a konosé hopi mas hende. Mi ke yama tur e kuater Bonerianonan ku a habri nan porta pa nos te den nan kas, Rotterdam, Dordrecht, Den Haag. Dos di nan tabata den Rotterdam. Mi ke yama nan ègt danki. Mari Landweer, nos tabata tin Angel Felix, nos tabata tin tambe Flavio de Jong y pa clausura nos tabata tin Jerome Borgschot. Nos ke yama bosan danki, danki, danki. Asina nos tin hopi mas Boneriano manera nos a splica cu tambe lo tabata ketey den e programa y nos a bisa nos ta sigui riba un otro sistema. Tambe tin di nan cu nos ta invita manera awe nos tin un un bes aki un Boneriana cu ta bekend. Mi no ta kòrda kuantu aña e tin na Hulanda awor aki eksaktamente. E mes lo bai kompartí esaki ku nos i tambe sa ku nos porta ta habrí pa tur boneriano pa rònt mundu i tambe hendenan ku ta bibando na Boneiru tambe ta wèlkòm serka nos. Esei ta hopi interesante pa sa. Dus nos bonerianonan biba akinan òf nos hendenan ku ta biba akinan na Boneiru, latino, Afrika, di unda ku bo ta ku bo ke bin Konta kon bo ta haña nos isla, kon bo ta pasando den dje òf kon bo mes a konektá ku bo mes, pasobra esei ta e doel, e meta di nos programa, kon bo ta konektá ku bo mes, kon lo bo konektá ku bo famianan i despues di famia e ta bai na trabou. Paso si nos wak bon, nos Boneiru ta chikitu i e konekshon ta asina importante i e ta kumsa na e parti básiko, e fundamentu ku ta Komuniká ku otro. Ban sera konosí ku otro. Ban purba na kana den sapato di un otro. I e ta algu ku nos kumsa na nos mes ku e ta hopi konfrontabel, e ta algu best wel scary pa bo start, hey ken mi ta, kon mi ta, kon mi mi ta stima mi mes, kon mi ta wak mi mes. Dus ta kosnan ku hopi hende tin hopi Moeite kuné dikon e ta poko difísil paso nos no a lanta, nos kultura no a lanta ku esaki. Anto mas grandi bo bira e ta bira mas un challenge pa nos kada di un persona pa mira kon nos ta reakshoná, ku nos ta ataká òf nos ta kai den ketu òf nos ta disparsé, vlucht, ke men di kore pa kita for di e situashon. Kaminda ku tur situashon nos por solushoná huntu. Esei ta sigur sigur. Oyentesnan, nos ta puntra Boris, kontento di wak bo bèk. Nos ta kinanan. Bo tin konekshon ku Chantal? E t'ei? Chantal? Mi no ta mirando riba beeld. Ah, oké. Bo ta tende mi, Chantal? Sí, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Kon ta e bandanan? Bon, dushi. Ay, contento di tende. Mi a caba di broma con mi a yega bek. Mi ta na yoramentu, pero con ta e bandanan? Conta nos un tiki dje e bandanan. Ken ta Chantal? Ah, wosé ta den beeld. Great. Oke, tur. Oke, bon. Bon tardi. Ken ta Chantal? Chantal ta un hende hopi lief. Cute. Sí, un hende hopi lief ku tin awor aki precies. Chantal, nos no ta tende bo mas, e konekshon a. Bida na Boneiru, dus mi ta konsiderá mi mes. Oh, sorry. Awor aki sí? Sí, awor aki sí bo ta e bèk. Hallo? E wifi ta bon? Nos ta tendendo bo, awor ki sí mi ta wak bo bèk. Sí, sorry. Sí, No problema. Ah, ok. Sí, Chantal ta un hende ku a nase na Aruba, pero biba semper na Boneiru, dus mi ta konsiderá mi mes un boneriano. Anto awor ki mi tin presis tres aña i mei bibando na Hulanda. Ok. Sí. Mama di tres yu, masha bunita mes. Anto ya ku un tremendo support di mi mayornan, mi ruman, anto ku mi mihó amiga. Dus anke leu di distancia pero mi tin tremendo support si di mi famia ke men di esei ta un tiki di mi. Ok. Anto bo ke splika nos mas tantu bo sa e parti di konektá ku bo mes? Kon bo ta deal ku esaki? Konektá ku bo mes, ya, dor di sa ken bo ta, dor di sa bo kapasidatnan, kiko bo por, kiko bo lo no por. Sierto momento bo mester por begrens bo mes tambe. Anto, ya, esei ta un tiki kon ami lo por, kon ami ta konektá ku mi mes. Ah, ok, sigur, sigur. Lo bo por bisa nos paso, bo a kaba di splika awor ku bo a nase na Aruba, Mi por a puntra bo, nos por sa ta for di cuanto aña bo a bin biba na Boneiru? Ki edad bo tabata tin? Mi tabata baby, mi tabata baby. Mi mama tabata bai vrij na Boneiru. Dus, si, anto, ya, mi a bai nace na Aruba. Anto despues di un par di tempu nos bai biba Boneiru. Mi tata ta Boneriano. Anto asina e ora ei m'a crece eigenlijk fei chikitu na Boneiru, fei baby. Ok. Anto ki edad bo tin awor aki si nos ta mag isa? 34. Mi tin 34 aña awor aki. Anto m'a haci mi estudionan tur na Boneiru tambe. Esei eigenlijk. Ok. Dus si nos comprende bon, bo a biba 30 aña ongeveer na Boneiru. Despues baby te cu 30, anto ora ki bo tin cuater aña y mei. 31, si, cu 31 aña m'a bin Hulanda. Si. Ok. Dikon mi ta puntra bo esei? Kiko tabata e reason, e e pakiko ku bo a bai na un edat di 30 aña na Hulanda, 31 aña Hulanda? Eigenlijk Hulanda pa biba na Hulanda no tabata den mi plan di bida nunka. Mi ta un yu hopi pegá ku mi mama ku mi tata, tur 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 santu dia na kas di mi mama ku mi tata. Pero ya, situacionnan di trabao a pone cu mi a bin Hulanda, mirando cu mi a haña un burnout. Anto mi tabata tin seis luna pa shete luna sin por a traha. Mi a bay purba traha si, pero mi a bira hopi malu bek. Anto den e tussendoor pa bay cu prufia, mi a bay purba wak mane si mi por traha si of no. Anto M'a bin komprondé ku mi por traha eigenlijk, pero e situashon di trabou tabata hasi mi hopi malu. Mi tabata haña lichamelijke klachten, mental, fysiek, tur sistema antori. Mi tabata tin un hopi bon steun na trabou eigenlijk di vakbond. Anto, si, mi tabata tin un steun hopi bon di vakbond, dus ban bisa mi tabata bou op mi dossier na vakbond. Anto a yega un kaminda ku nos mester a bai un gesprek atrobe. Anto mi no tabata por a sinta den e gesprek. Mi tabata hopi emoshoná, mi no tabata por a papia, mi no ta, mi tabata gewoon tur blokiá, mi no tabata por a disidí, mi no tabata por a hasi nada. Anto einan ta kaminda ku mi a duna un di e personanan di vakbond toestemming kompleto, pasobra e tabata sa eigenlijk tur mi doló, tur mi situashon, kiko mi ke, kiko mi no ke, e tabata konsehá mi hopi tambe. Anto einan mi mester a bis'é, Bo sa kiko? Mi ta duna bo mi outorisashon pa bo tuma tur desishon pa mi, pasobra eigenlijk loke ku mi ke hasi, bo mes a bisa mi no ta bon. Pasobra el a konosé mi eigenlijk for di 2008, ora mi a kuminsá traha na mi trabou, kuminsá mi opleidanan, dus e sa ki tipo di hende mi ta, ken mi ta. Anto asina e ora ei mi a bin Hulanda ku buitenbezwaar. Un aña largu m'a haña buiten bezwaar, dus trabou a gun mi pasobra ya no ta tin eigenlijk motibu pa kita mi for di trabou. Dus e ora ei mi a bini Hulanda, ora m'a yega Hulanda despues di tres luna, despues di tres luna m'a kuminsá traha den un hospice, tabata bai hopi bon. Despues di un ratu m'a kuminsá un opleiding tambe, pero un beki mi lo bin riba esei. Anto despues segun dianan ta bai, lunanan ta bai, dianan ta pasa masha lihe, mi ta mira ke un aña ta pasando pero mi no ta sinti mi kla ku mi por bai mi trabou bek. Anto e miedu pa mi no mane sali den mi burnout. Tin ora bo ta pega, bo wifi ta pega ratu ratu. Dus e ku mi mihó amiga a ta bisa na mi manera. Bo skuchando mi bon oki? No, awor i mi di no, bo wifi ta pega ratu ratu. E ta ei bek? Wara mi bai purba, wara mi bai purba kita e wifi, wara. Si nos ta kedu ratu oyentesnan, televidentesnan, ku un boneriano, nos ta bisa nase na Aruba, ku baby el a yega kinan na seka nos na kas, te ku su 30 aña el a tuma desishon dor di situashonnan ku el a pasa den dje na boka di trabou pa e por bai biba den un na un otro pais. Mi kier sa mi mester sinta asina aki pa mi por. Pa bo por skucha mi mas mihó, wara mi un minüt. Sí, bon. Sí, televidentes, oyentesnan, mi a sinti falta di bo stan na kas aki. Dus pa nos por yama otro, pa nos ta den contacto cu otro, pero contento tambe cu nos ta mira cu tin mas hende cu ke echt expresa nan mes y conoce e metodonan con pa deal cu mi mes. Manera mi tabata bisa hoy den comienzo ke ta algo sumamente delicado cu ya nos no lanta cune den nos cultura, pero e ta asina importante pa nos por crece. E ta haci dolor, e ta un raiz cu nos tin cu traha riba dje, pero ora cu nos dal e stap ey, despues e dolor ta bay y bo ta crece asina bunita. Danki Chantal, bo ta ey bek? Sí, mi ta ei bek. Ok, Abo kisa sí. bo por skucha mi mihó? Sí, nos ta skucha bo loud and clear. Nos ta mira Ok. nubianan bunita tambe patras ei. Dus mi ta kere ku weer Sí, ta sí. basta bon. Sí. Sí, dus um, Bo a keda na na e unda m'a parti di keda? burn out. Ablief? Sí. Bo a keda, mhm. M'a keda ori ku um, dianan ta yega, dianan ta, dianan ta yega mas serka pa e un aña di buitenbezwaar pasa. I m'a kuminsá papia ku mi mama, ku mi ruman, anto ku mi mihó amiga. Kiko mi mester bai hasi? Mi no ta sinti mi kla pa bai traha bek. Mi ke bin Boneiru, pero mi no por bai traha einan. Anto mirando ku den zorg ta hopi moeilijk pa bo por tin opshonnan pa bai traha, anto yori einan mi a disidí ku ya, mirando ku mi ta bayendo bon na Hulanda, why not? Yori mi a keda Hulanda. Anto asina ora ei mi a hasi tres aña na Hulanda. Ok. Kiko ta bo experiencia si nos bai bek den e 30 añanan na Boneiru? Pasobra manera mi ta comprende bo a cuminsa traha hopi yong caba. Esaki ta cuadra of no? Sí, sí, mi a caba mi SGB hopi yong, anto manera cu mi a caba SGB, mi a stap over mesora pa cuminsa nivo tres na Mariadal, Ok. cual mi a cab'é tambe cu exito na 2011, cual ora cu mi tabata cabando scol mi a haña mi prome yu tambe. Anto ku tremendo yudansa di mi mama m'a kaba mi skol si pasobra mi tabata hasiendo mi eksamen den klas ariba anto mi mama tabata sintá ku mi baby chikito asina abou den outo. Dus asina ei. Anto despues m'a keda traha, m'a keda traha gewoon dus m'a haña trabou na Maria Dalmes kual tabata hopi dushi. Mi ta tin tremendo zorgcoördinator kual tabata Juni Piar, despues mi ta tin Jess Teodora masha masha bon hende mes, hopi bon. Coördinator pa pa ami e tempu ei. Great. Anto despues m'a disidí di bai hasi nivo vier, kual tambe m'a kab'el ku éksito. Wow. Anto despues m'a sigui traha, anto banda di dje mi tabata kue job na Mental Health Caribbean, dus mi tabata traha den psikiatrie ku verslavingszorg, mi tabata traha den gehandicaptenzorg na FKPD, oproep basis. Anto ya banda dje mi tabata traha gewoon bartender, waiter, dus asina ei. Bo por splika nos un bek un tiki di kon bo tabata hasi asina tantu trabou? Pasobra mi ta teniendo bo ta basta amplio. Sí, pasobra ya dor ku mi ta un hende ya ambisioso, anto mi gusta mi ora mi a kaba mi nivo vier mi tabata tin mi di dos yu tambe. Anto, ya, mi no ke pa mi yunan falta nada, no ku nos ta ta falta algu eigenlijk si no, pero simplemente, ya, pa mi keda sintá ketu den kas mi ta bai traha. Dus, asina. Ah, oke. Komo un mama di tres yu, manera bo ta splika kiko lo bo mester e e trabou ta asina pa nos deal ku nes. Hopi bia nos a papia di e parti aki over di mayor, trabou, muchanan, atenshon. Kon esaki por, kon nos, kon nos por deal ku esaki? Abo tin por ta tip pa nos feedback? Kon E ta depende kon, kon bo kombin'el, anto si bo tin un netwerk di konfiansa pa yuda bo, e ora ei bo por kombin'el bon si. Anto si mi mester bisa algu, eigenlijk awor aki mi mes ta bibando na Hulanda, mi tin mi di tres yu, e ultimo mas chikitu di sinku aña, esei so mi tin huntu ku mi. Mi tin dos yu na Boneiru ku ta esun grandi anto esun mediano. Anto pa kolmo esun mediano ta bekend ku autisme tambe. Ke men di e ta bai si, pero mentalmente e ta moeilijk. E ta hopi moeilijk, pero ya, atrobe mindset. Anto kiko bo ta kere nos mester di dje aki na Boneiru? Pasobra manera mi ta komprondé dor di trabou bo a bai Hulanda, baña bo den den un otro situashon, baña bo ta hasi un eskoho, anto awor nos ta komprondé di dos yu ta akinan, un yu ta ayanan. Kiko esaki ta, kiko Boneiru mester pa por pa ta sostené un mayor den situashonnan asina? Mas opshon di trabou. Tòg trabou. Mas opshon di trabou. Pasobra si mi ta pensa, si mi wak den mi kaso, si mi no por traha un kaminda, anto si otro kaminda, por ehèmpel, ta un tim chikitu ku no mester di hende, anto si no tin mas otro opshon, e ta bira algu difísil e ora ei ku bo no tin eskoho. Ok. Sí, pasobra Sí, bo no m'a tin komprondé eskoho. ku bo ta Anto tin. bo ta haña bo fòrsá tin ku sea bandoná Boneiru paso di un manera òf otro bo tin ku traha pa bo por generá entrada. Ah, ok. Pasobra pa mi komprondé bon, pasobra m'a komprondé ku bo ta tin basta trabou tòg aki na na Boneiru. Bo tabata, Sí. bo ta muchu un bèst wèl ku un nètwèrk breed. Anto tòg esaki no Sí. tabata sufisiente? Mi por a haña opshon sí pa bai traha na un di e kamindanan ku mi tabata traha den zòrg. Des mi a haña un opshon, oferta ku tur kos, pero mi mes no a tuma el'e debí ku ya tin ora bo ke kambio tambe den trabou mes. Ah, ok. Anto si bo evaluá bon tin sierto momento bo mester por sa tambe kaminda ku bo por sigui krese òf kaminda ku ta einan bo por keda pará. Anto no ta no ta no ta robes ku bo ta komo yama falta di e trabou pero gewoon simplemente e ta na bo mes tambe ku bo ta kla pa hasi esaki resto di bo bida òf bo no ta kla pa bai hasi el. Dus tipo di konan anto ami no ta gusta un rutina. Ah, Mi ok. gusta uitdaging. Sí. Ah, ok. Dus eigenlijk si nos comprende bon e uitdaging e challenge nan a caba. E limit, limit Sí. aki, si, ke men di bo a pasa bo Sí. limit. Ok. Sí. Tin, tin parti mas ku bo ta haña importante ku nos mester aki nan? So bo a caba di bisa un yu tin autisme, kon ta deal ke parti aki? E ta. E no ta facil, e no ta facil. Mi tabata traha na hospice na Hulanda. Anto mi tabata haciendo specialisatie palliatief verpleegkundige. Mi tabata casi di caba mi opleiding. Mi tabata falta por ta un cuater luna na si mi no ta equivoca. Pasobra mi a stop scol aña pasa a maart. Aña pasa maart mi a stop mi opleiding. Pasobra op een gegeven moment el a bira mucho emocion pa mi di mes ya mi ta traha den un hospice dus echt caminda cu bo mester deal cu emocion di famianan. Tin cliente cu no ta cla pa bay for di mundo, tin cliente cu si a trankil paso nan ta bay muri. Anto mi tabata tin cu deal cu esey y mi situacion di mi yu na Boneiru cu no tabata bayendo bon at all. Anto mi mester a biaha hopi bay Boneiru. Mi mester a biaha cada bes bay Boneiru pa ami mes por yega Boneiru pa cu nan por a cana. Anto e ora ey mi a yega un camina cu mi no tabata por mas. Mi mester a scohe entre sigui mi estudio òf wak pa mi mes. Kual esei wak pa mi mes mi ke mendi ku e emoshon. E emoshonnan tabata muchu haltu. Emoshon di trabou, emoshon di yu, anto riba dje bo yu ta hopi leu. Dus e orita p'esei mi a stòp mi opleiding, anto mi mester a bringa hopi, hopi, hopi pa mi yu por a haña ègt yudansa, kual te ainda no ta òp un lijntje, pero mi no ta bisa ku no ta bayendo bon. Anto nan a logra bot'é na un skol awor aki ku ya no ta bayendo malu sino pero no mane mi ke ainda sino pero pa malu esei ta bon si. Sí, pasobra si bo por splika nos over di emoshon, pasobra esei ta algu un parti hopi hopi importante. Nos ta ripará dor di e emoshon, dor e limit, kon pa kis pa bo mes. Kon bo ta sinti bo awor aki? Ku bo tin tres aña i mei einanan. Mi ta sinti mi hopi bon na Hulanda. No manera mi ke atrobe paso ya mi tin dos yu ke ta bai na Boneiru ku esun ku autista ta no ta fasil pa mi kambi'el di Hulanda bin Boneiru di mes e ta hopi pega ku mi mama ku mi tata tambe anto mi no por sake'el fasil for di Boneiru dus na momento ku mi tabata papia di emoshon tabata pasobra ku ya e sistema di traha na Hulanda den hospice ta helemaal anders for di e sistema di traha na Boneiru den un hospice. Anto einan tambe mi a mira un diferencia hopi grandi pasobra ora mi a cuminsa traha akinan mi prome gesprek ku mi mester bai ku dokter seka un famia mi a bisa nan delanta mi no sa kon boso nan sistema di traha ta dus si mi por bira emocional no tuma mi na malu pero mi no sa kon mi lo bai reacciona paso mi a comprende di mi coleganan dus nan a prat mi bij un tiki nan a splica mi mane akinan dokternan papia gewoon bot uit dus bo sa asina anto mi di ku nan ok bon mi a bai mi prome gesprek mi so ku e dokter anto. Ora m'a mira kon e dòkter a papia, m'a keda manera, e e, ta asina aki mi mester bai traha? Kon mi ta bai deal ku e kos aki? Paso ta muchu un directieve benadering, anto m'a keda pensa manera tin diferensia, tin un diferensia hopi grandi entre Boneiru ku Hulanda, anto kual na Antias, m'a bisa Antias, nos ta den un tabú, esei m'a siña kinana, nos a keda den un tabú di engaño. Wow. Un tabú di engaño pasobra na momento ku un hende drenta den terminale fase, ok, nos no ta Dios. Nos no ta Dios, nos no sa ki dia e cliente of e pashent ta bai fayesé, pero si nos keda den realidad di bida, nos sa ku un dia nos tur tin ku muri. Anto si e hende ki ta uitbehandeld, ta uitbehandeld e ta nan no ta dunele, bijvoorbeeld, Na momento ku bo bai usa antibiotika na moda di bisa ta ègt pa e kualidat di bida, no pa un behandeling. Anto esei ta mama ripará tin ora ku serka nos na kas na Antias nan no sa nan no ta manera usa e diferensia ei. Akinan nan ta ègt un kos ta mama ripará ku morfina den nos kultura nos tin hopi mal bista di morfina. Morfina tur hende kere morfina mata bo pero morfina no ta mata bo. Juist mas siña akinan ku morfina ta aliviá. Hendenan ku ta bai den nan lastu fase di bida, hopi, hopi, hopi mes e morfina duna nan un alivio. Wow. Anto, sí. Anto, pues tin diferencia hopi grandi entre e sistema di akinanan di traha di dòkternan mes ku nan a trese informashon dilanti ku nos dòkternan den Antillas ku nan a trese informashon. Tur kesei mi ke bisa mane akinanan a bisa bo gou mane, wak, mi no pas nada pa hende aki, bo por verwagt kiko, bo por verwagt kiko paso. Sigur bo no ta nunka di kuantu tempu di bida mas ende tin, kuantu dia, kuantu ora, bo no sa esei. Pero na Antias nos a gaña e famianan, anto na momento ku e kliente òf e pashènt fayesé, e ta hopi mas difísil pa e famianan ku a keda atras ku si bo papia e bèrdat ku nan splika nan kiko ta kiko. Dus esei ta un diferensha hopi grandi, anto ya mi no sa kon. Nos lo tin ku bai hasi den futuro pa nos stòp di gaña e famianan ku bo sa banda keda duna nan speransa falsu. No gaña pero duna nan speransa falsu. Mi mi tabata ke puntra bo di bia algu pasobra e e e gesprek a bira hopi interesant. E tabata interesant kaba pero nos a bai den henter un otro huki riba trabou riba bo tereno ku bo a traha aki bo tin eksperensia na Boneiru bo tin eksperensia na Hulanda. Hopi bia nos tin e dòkternan tambe ku ta hulandes mes. Anto si mi tin mag di puntra bo di bo perspektiva, manera mi ta komprondé bo ta splika ku akinan nan no ta papiando e bèrdat, anto eyanan si nan ta papiando e bèrdat, pero ta e mesun hulandes ei ku ta spesialista, esei ta lokual ku abo a eksperensiá? No, e ta dependé pasobra segun mi na Antias ta e. E e huisarts mes a keda e e behandelaar te na final. Pero akinanan bo ta echt den e hospice, anto e hospice mes tin su su dokter, anto na momento ku e kliente sali for di hospital pa e bin hospice of sali for e kas mes pa bin hospice ta momento ku e huisarts a bisa ku oke bo ta uitbehandeld, dus tin opshon ku bo ke fayese na bo kas mes of bo por bai fayese den un hospice, anto ta depende e situashon, e netwerk si no tin netwerk. E ora i nan a bin wòrdu opgenomen. Tambe yegi pasa ku tin pashènt a wòrdu opgenomen den hospice despues di tres siman, òf despues di tres luna nan tabata bon ainda, anto nan a bai kas. Pero paso esei ta un regla tambe paso e tin e tin e tin relatá ku termijnnan ku eseinan di kuantu tempu bo keda den un palliatief. Souiso bo ta bira palliatief pero. Den cuanto tempo bo keda opgenomen? Dus bo ta keda maximal tres luna. Si despues di tres luna bo no fayece, bo por verlengen depende bo situacion salud. Sea cu a verlengen cu tres luna mas of bo ta bay un tehuis of algo. Anto a yega di pasa cu un hende bay cas, pero na momento cu el a bay cas, un siman y mei despues el a fayece. Pero e tabata mustra con un hende cu a bira bibito bibito bek. E men tipo di cas nos na bo pon anto mi ta kier esey ta nos miedo por ta cu nos a duna mane un hende pop up un tiki bo duna e famia un speransa robes caba anto famia soiso ta bay bira contento pasobra mi tampoco lo ke pa mi famia fayece pero si nos keda na realidad di bida un dia nos tur tin cu bay muri. Si, sigur sigur. Pero mi ta ke bole puntra bo e pregunta, si mi kompronde bon, pasobra bo ki bo ta trahando ku spesialistanan na Hulanda, anto tin ora nos tin hulandesnan tambe komo dòkter di kas. So nos tin boneriano, segun mi nos tin hulandes. Ami ta mira mas tantu hulandes, anto bo ta haña ku nan ta hasi nan handeling mesun kos ku aya nan nan mes. So bo ta bisa kuenta i nan no ta bisa bèrdat ora bo ta den laatste fase. Anto na Hulanda si nan ta hasi esaki. Dus e ta over di hulandes mes bo ta papiando òf? Bo sa, e ta keda un tiki difísil paso ya awor aki souiso mi no sa kon e sistema di trata awor aki awor aki mi por papia di mi eksperensia tempu mi tabata na trabou òf tempu ku ami tabata traha na na modi bisa dus mi tabata e diferensia ei ama mira entre mi trabou tempu ku ami tabata traha ayanan anto ku awor aki ku mi a traha kinanan. Pero ta hende lokal òf ta hende di internashonal? Ta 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 no ta bisa e bèrdat ku. No, e ta e ta varia, e ta varia, e ta bai tur dos paso asta e Oh, awor m'a hulandes komprondé. Ok. mi no sa ku ta mi no sa dikon pero asta e hulandes ayananan tambe ta manera style mi no sa ku ta dor di nos forma di reageer por ta nan a spanta mi no por bisa bo pero e ta hulandes tambe anto nan ta manera style Nos a raporta kon pa trese e notisia malu dilanti ku, Ey, ta esaki t'e kos. Anto kiko bosan ta hasi nanan ku e ta bai otro? Nan mes ta bin ku esaki openlijk, ke men hopi transparant, habrí. Pasá e kultura, e kultura mi ta kere diferensia di kultura pasobra ami a mira aki nanan un hende ku tabata ègt ke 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 muri di bèrdat, tabata bon bon, pero djis paso doló tabata kans'é ta ke muri. E señora ke stòp di kome ku bebe lèterlik para riba i no ta kome ku bebe mas. Pasobra ke muri e sistema mi ta kere mayoria di nan tabata hende grandi, anto ora ku nan bira hende grandi nan gewoon mane sali ègt kla pa kla pa muri, anto mirando ku den nos kultura nos ta hendenan famianan hopi uní ku otro, dus semper nos a huntu, tur famia a uní ku otro, anto akinanan esei no ta asina, tin ora hende grandi ei òf hende ku ta bai muri ta su so, en tin famia, en tin konosí, en tin amigu, en tin amistat, anto. Bo ta bai pensa di kiko mas mi tin hasi na bida. Pues mi ta kere esei tambe ta un diferensha ku Hopi grandi, bèrdat? akinan por ta mas fásil, anto aynan nos nos fam nos kultura ta hopi uní. Sí, ta bèrdat. Nos kultura Anto, hopi uní. ya, Sí. bo sa kiko tambe tin den nos kultura ku ama ripará? Ora ku tur hende ta bezig ku nan bida diariamente, tur hende ta, bo sa, bo no ta wou ta otro fásil, pero manera ku No. hende bira malu òf Tur hende uni. Juist, of un hende a fayesé, of un hende ta den e. Tur hende ta uni. Sí, tur hende ta Sí, uni klopt. na e Anto esei bo no momento ta ei. mira el aki nan. Sí, anto e ora tur e emoshonnan ta bini ariba. Juist, Esei ta esei bo algu. no ta mira el aki nan. Dus, mi ta kere ta gewoon e, ya, e diferensha di kultura por ta pone Sí, pero ku mi ta nos no kere. ta manera lat los. Sí, ta bèrdat. Pasobra e ora ei bo sa n'e momento ei tur kos ta bini ariba, n'e momento ei bo ke hasi e lat su kosnan ku por ta ta lokual nan mi tambe a yigi mak mei ku hopi hende ta bisa hòmbu. Mi ta haña hopi jammer ku mi no a biba e bida ku mi mester a biba. Esei ta algu ku semper Esei si bo ta trahando trahando ku e tipo di pashèntnan aki, bo ta siña hopi kos di bida pasobra manera bo ta bisa nan aidi. Nan ta bin kuminsá konta bo ku nan di nan bida kiko nan lo a hasi miñon si tabata por ke men di bo ta siña hopi kos tambe di nan. Sí, anto einan mi ta mira ku ya, ami ta papia masha leu, mi ta papia di mi mama mes un voorbeeld. Bo sa, bo ta bisa hòmbu mi ta kere a pak kosnan otro anda, anto einan bo ta mira ku. Hòmber ta asina importante pa nos traha riba nos mes, pa nos por pordoná nos mes di tantu kos ku nos a pasa den dje. Pasobra si mi skucha bo historia, bo eksperensia di bida komo mayor, komo mama ku bo yunan, kon bo ta lucha over di bo trabou, si mi tende tur esakinan huntu mi ta bisa, wow! Rèspèkt, ègt pètje af. Bo ta asina bezig ku asina tantu kos. Tòg maya hopi nèchi tambe ku ora ku bo mira ku nò, esaki ta mi limit, anto bo por duna esaki hopi bon an. I tambe mi ta haña hopi great tambe ku kon mi ta tende bo bisa over di bo emoshonnan ku baña bo tin ku bandoná trabounan na Hulanda tambe dor ku bo ta sinti sierto emoshonnan ku bo ta bisa nò esaki no ta oke òf esaki ta malu. Anto mi pregunta na bo ta kon bo a sigui traha riba e parti di emoshon e ora ei? So bo haña trabou nobo? Pero kon a sigui ke emoshon? Ba ba tra ba ba tuma tempu na dje, ba traha riba dje ku speshalista. Sí. O ya? Mi no a bai speshalista, esei ora esei mi a bai gewoon un un ondersteuner na praktijk, manera sa di psicoloog, e no ta ègt un psicoloog pero ta un ondersteuner. Ah oké. Anto mi tabata papia ku nel, esei tabata den komienso. Over di mi emoshonnan ora ku mi a disidí di stòp mi opleiding, desde un par di luna mi a kambia di trabou tambe. Mi a kambia di trabou, mi no ta gaña bo Naidi, mi tabata ègt mira mi mes den hospice, mi tabata tin asta deseo pa lanta mi mes un hospice na Boneiru. Sí, pero esei lamentabelmente no ta bai kristalisá. Mirando ku mi a papia ku un diputado dos aña pasá, segun mi, mi a splika un diputado, dus mi a bin Boneiru, mi a bai te serka e diputado aki, mi a papia kuné di mi plan, gewoon e diputado di ku mi, Nan no ta kere den e kos di kon bo no ta bai bira dòkter, anto mi no ke bai bira dòkter, dus mi no ta bai hasi, anto e riba sa, mi a give up, mi di, normalmente mi no ta wende ku sa give up, pero den tipo di kasonan aki atrobe realidat di bida, anto mi ta keda na e realidat. Anto mi no ta bai kuminsá bringa un bataya ku mi sa ku mi no ta bai bringa, mi no ta bai invertí mi energia den dje. Pa mi invertí mi energia asina mi ta bai invertí den mi yunan. Dus ori mi a hasi enteramente un switch, dus mi a sali di paliatief, mi a drenta den ggz, si dus psichiatrie, verslavingszorg, kual ta bai super bon, anto banda di dje, Mi a bai drenta den un TBS kliniek tambe kual ta GGZ Forensisch. Anto asina e ora ei mi tin dos trabou. Esei ta mi dos trabounan ku ya mi ta bai traha ku masha smak mes. Kiko ta bo pashon? Pasobra mi ta tende ègt bo ta hopi den verdieping di zorg. Kiko ta bo pashon den zorg? Kiko ta bo pashon, bo motivashon? Pa e hende kontrali di mi ta kontentu. Oh, si. Si. Anto awor mi ta puntra bo un un vraagje, anto kon abo ta ku bo mes? Pasobra bo ta hasi tur hende kontentu mane mi ta tende ki bo ta un luchadó, anto anto e parti ei tambe, so bo a bai praktijk ondersteuning, bo no mester a bai psicoloog ni psichiater, bo a bai nanan so, anto einan bo a hasi switch di bo trabou, pero kon bo ta trata bo mes tambe? Pasobra nos ta, bo mes sa, nos, ami tambe tabata malu ideanan, pero ora bo kumsa duna bo. Mane bo a splika bo i bo a duna bo limit, ami tambe ta duna mi limit. Bo ta mira ke reakshon ta otro, pero pa abo mes komo persona e ta yuda bo bon. So bo tin ku siña duna bo limit. Einan ta kaminda ku mi a bisa bo ku bo mester sa na momento ku bo mester por begrens bo mes. Pasobra si bo no bai begrens bo mes, wak, bo no por hasi tur hende kontentu. Entonces si bo no bai begrens bo mes, abo ta esun ku lo sali lastimá. Hoe dan ook, bo ke hasi un hende kontentu, pero dor di ku bo mes ta damage, bo no por hasi hende kontentu ni maske kon ku bo ke pasobra no ta bai. Bo mes no ta ok pa bo bai hasi otro hende ok. Anto, mi a kuminsá, mi tin mi vaste konan ku mi ta hasi privá ke mi ban bisa konan ku mi gusta, por ehèmpel bai hasi masashi, bai hasi manicure, bai hasi pedicure, konan ta ègt konan ku ami ta tuma tempu pa mi mes. Anto banda di esei tambe mi tin mai lanta bisa ok bon. Djabièrnè aki mi no ta hasi nada, di nada, di nada. Mi no ta hasi nada tampoko. E siman aki mi ta tuma pa mi mes. Anto mi no, mi letterlijk, e ta dificil pasobra bo ke yuda un hende, pero pone bo, pone bo standard dus ku mi no ta bai yuda un hende e siman aki. Kla. Ke men di bo hasi un kompromiso ku bo mes. Ku mi mes, si. Anto bo keda na e limite ei. Si nan bini presentá bo ta bisa no, no por. Ta algo hopi bon, hopi bon pasobra bo ta ontspan, manera mi ta tende, bo ta bai spa nan, kesei nan. Dus e tratamento to bo a sigui, bo a mira un kambio awor aki fuera ku bo a bandoná Boneiru, anto awor ki bo tin tres aña i mei nan, bo a mira un kambio tambe den Chantal mes? Sí, bo a mira un kambio hopi grandi dikon pasobra na Boneiru. Mi tabata sali masha hopi mes. Mi tabata sali, anto por ta hendenan por bisa mane, Ey, wak e mucha kore kai anto su yunan, pero mi yunan semper tabata bon, pasobra mi yunan semper tabata keda na mi mama ku mi tata òf na mi madrina, kual mi madrina su yu ta madrina di mi yunan tambe. Ke men di semper nan tabata sea, nos a tata un triángulo, sea nan ta na nan madrina òf na mi mamanan òf serka mi. Mi tabata sali hopi, anto ora ku mi a bin Hulanda, Mi a bin mentalmente prepara pasobra Hulanda tin hopi nightlife. Mi ta kere bo mes sa esei Naidy. Sigur sigur. Pero mi a bin Hulanda prepara ku nos no ta bai kore kaya. Nos no ta bai kore kaya, nos ta bai kore kaya nos ta focus kòrda kiko pakiko bo bini, kòrda ki ta e motibu dus. Anto asina a pone ora ei ku mi no mi ta sali na Hulanda kon plaga pero no regular manera na Boneiru. Esei ta un kambio kaba anto kual ku mi ta proud di mi mes pasobra mi ta bisa manera ey bo por, bo por ta streng ku bo mes. Anto plus mi ta focus hopi riba mi trabounan, bida di. Hulanda no ta fácil, no ta barata, ta hopi caro, anto como un mama soltera na Hulanda, tur hende a fácil a bisa mane, ey, mama soltera nan haña yudansa kiko kua, no ta berdad, pasobra ami ta un di e mama solteranan ku di bai nan haña yudansa kinanan, mane un voorbeeld un zorgtoeslag, mi no ta ricibi nin un euro. E ta kon, ya, mi a puntra bo ta kon bin? Pasobra ora ku mi a yega Hulanda, Naidi, mi tabata traha hopi duro, mi tabata traha zzp'er i mi tabata traha den loondienst Duidelijk pa pa mi mi por a kaba. yega na mi kas. Pasobra mi no tabata tin, aki nan nan ta hopi ferfelu ku kuenti kas, mi tabata biba den un kas partikulier ku tabata mil treshen euro pa luna, sin nada inklusief aden ora ku bo bai hinka koriente ku awa ku tur e konei den dje ku tur e koi lokunan ku nan a a kobra na e erbei, bo ta bai para na un prijs basta largu òf basta haltu. Anto bo salaris so no ta yega. Anto ku e salaris so bo no por haña kas pasobra nan ta eksigí bo mester tin por ta tres òf kuater biaha mas hopi bo mester a generá pa luna. Dus bo inkomen mester ta tres òf kuater biaha mas hopi di hür di e kas. Ke men di un style bo a bisa wi 1300, anto mester paga un mane un. Bo mester sali Sinku paga mil tres biaha di i e pico. huur ei of kuater biaha, depende kiko e e e instancia ei a exigi, pero minimal tres si. Anto banda di dje, bo inkomen mester ta, bijvoorbeeld si bo tin un kas di 1300, bo inkomen mester ta kasi 4000 euro. 4900, 5000, si. Dus asina Sí. caro un particuliere woning ta. Sí, pasobra si no bo no ta haña kas, pasobra nan ta bay bisa ku, pasobra een derde deel a bay pa bo paga kas, anto bo mester por biba for twee derde deel. Asina nan a mane wak un tiki. Anto mi tabata traha zzp'er, anto mi tabata traha tambe den loondienst, anto esei a pone ori ku mi inkomen bini sowieso haltu, anto ori ya belastingan a wak tur e kuné, anto nan ke mende ya komo alleenstaande moeder bo so por take care di bo yu, pero Kiko ta e pret? Nan ta wak bo inkomen, so nan ta wak bo uitgaven. Oh, ja. Dat. Sí, sí. Dus e Esei ora ta ei, parti di esei a pone ora belasting, ku no? ami no ta, mi no ta haña masha yudansa ku eseinan. Anto, ya, mi no tin problema. No ku mi no tin problema, sowiso tur yudansa yuda bèrdat, pero mi ta un mama responsabel pa mi yunan, anto mi ta pensa manera, ya, mi mester kria mi yunan, dus hoe dan ook. Anto, ya, mi tin support di tata tambe, ke men di. Danki Dios. Anto. Mi tin support di mi mama ku mi tata manera mi kai den pèrta kos ku a yega pasa mi semper mi mama ku mi tata ta ei kla pará dus mi por leun riba nan maske di distansia pero semper mi bisa manera ey mami òf ey papi mi mi no por yega fin di luna semper nan a mane manda sèn pa mi si pa nos por draai keseinan ke men di Bo mi tin mi respet mayornan ku bo yuda tin mi algo super ku bon hopi si. hende un tin ku mayornan ku ta steun hende zeg maar yunan asina. Mi por a skohe tambe bo sa Naidi, mi por a skohe tambe pa bai biba den uitkering. Si berdad. Paso Tambe ma mira tin. hopi antiano ki nan na den uitkering bida facil pero e no ta dushi pasobra cada bes bo mester keda hende bin keda controla bo no por ami gusta bia Ku mi lanta awor ki bisa ku ta Boneiru mi ke bai, hoe dan ook, mi ta yega Boneiru. Anto, si mi ta biba den uitkering mi no por hasi tipo di konei. Anto mi ta bisa manera ta un stress mi ta bai krea pa mi kurpa, anto mi no ke stress, ke mi a bo tin ku mak keuze ora ei, anto ya, ami no ta gusta e bida fasil tampoko, mi gusta lucha pa mi yega na mi kosnan, anto asina e ora ei a pone ku souiso mi inkomen a keda haltu, e ora bo no ta maneha yudansa ku toeslagen, anto ya, mi yu chikitu ta kinanan, pero. Nos ta biba si ke meni no nos ta biba bon. Nos nos haña un kas tambe di Woonnet Raymond ku hendenan a reageer ku tin hende tantu Juist. aña mi no sa no mi ta un hende ku hasi hopi orashon ke meni Amen. mi ta kere ta boluntat di Dios anto nos tin nos kas ke meni nos no tin nada di keha eigenlijk. Oh great, great pa tende. Kiko ta un de kosnan ku bo a siña mas? Pasobra mi a komprondé e nightlife balaga e bida ei kompletamente kasi lòs, ta ratu ratu bo ta bai. Tin mas kosnan ku bo a siña awor aki ku bo ta ei nana? Si mi bisa bo un kos ku mi a siña ta ora ku mi bai sali mi no ta bebe alkohòl mas. Bo! Mi no ta bebe alkohòl mas, Naidi, Dikon bo ta pasobra bisa asina? mi yu tabata bayendo un bia Boneiru. Dus sowieso bira anochi ki nan ainda ta den avion dus mi di oke bo mi ta bai sali tabata ku un mion amiga di mi ruman moe mi ruman moe bis'e ey mi ruman chikito bi Hulanda dus wak mi ruman pa mi dus m'a close up hopi ku nele nos bai sali m'a bebe pero mi no tabata fuma mi no tabata fuma pero pa nan e promil di alcohol si tabata haltu dus polis a para mi pone mi supla net m'a sali fi garashi dus mi no ta por hasi niun U-turn niun nada mi no ta por hasi nada. Sali bedal di nan, pone mi supla. Despues nan di no, bo tin ku keda kinan. Despues nan a hinka mi den un dog catcher bai ku mi warda di polis manera ta un kriminal mi ta. Mi a sinti mi hopi malu. Pero ya, mi a bai, nan ta ke yama dòkter pa kue sanger paso e porshento di alkòl supos tabata basta altu segun nan di. Pero te ainda mi tabata oke. Anto einan mi a siña mi lès dikon paso maña un but di mi mester a paga un kurso ku mi mester a bai di alkòl en verkeer. Mi mester a paga e kurso ei mil doshen i piko euro. Anto banda di dje mi a haña un but di seishen i piko euro tambe. Dus mi a paga kasi 2000 euro na e anochi ei so, dos di e anochi di placer ei so. Anto einan mi a siña mi lès paso mi no tin e sèn pa mi bai keda paga. Belasting ku e koe auto nei kada bes ku mi bai sali. No, mi ta e hopi bon. Paso si bo bisa asina ku bo ta ta sali antes aki na nan to por ta bo ta yega kas fasil etcetera etcetera. Einan bo ta mira hey tin konsekuensia. Ki bo ta kere ku nos mester hasi ku e personanan tambe ku ta sali bebe anto ta kousa tin ora aksidente pero ounke ku nos tin papia kosnan bon si paso lokual ku ami a mira onderzoek. Bai den gespreknan ku personanan kinan nan ta tambe ku hopi bia nan no ta ekspresá nan emoshonnan di hopi kos ku nan a pasa den for di yòn te na grandi. Anto e un bia ei por ta ku nan a bai sali no tabata e intenshon total no pa bai bebe asina di mas. Anto ya. Bo sa, bo ta kontentu, bo ta fiesta, anto despues ata nan ta bai kore outo, despues mainta ta lanta, outo a wòrdu ya aksidentá òf ya tin e ta bira malu, e por ta den forma den outo. Ki bo ta kere ku nos mester hasi ku nan akinanan? Pasobra ku Bo nos sa sa, ku tin un dia di rincon den e akinan. lès aki, den e lès aki, na momento ku nan a puntra mi kiko mi a forwagt ku mi ta bai siña den e lès aki, mi a bisa nan nada. Mi ta forwagt nada pasobra ta úniko kurso. Prome bia mi bida mi a paga un curso pa mi bay, anto mi no tin niun toegevoegde waarde aan na mi bida pasobra cu mi no ta haña diploma p'e, mi no ta haña certificaat, mi no ta haña nada. Pero e tabata dos dia di curso, anto tog bo a siña cu pasobra e coco bo a bisa cu hende den momento di emocion un hende sali bay bebe tambe ta ta un señora cu a pasa mesun cos. Pasobra wak mi tabata hopi rabia dicon pasobra mi tabata bay traha na Den Haag anto tur weekend nan tabata pone mi supla. Nunka mi no a supla ku alkohòl. Ta lètterlijk un bia mi a bai sali paso mi yu tabata bayendo Boneiru anto mi ta tin hopi ratu sin bai sali mi di ey mi ta bai sali Un paso mi bia yu ei. no t'ey anto maya mi den problema aki anto pero mi a siña ku e ta bon pa kuminsá na bo propio veiligheid anto plus esnan di rondó di bo paso wak si mi tin un problema mi a sali bai bebe anto e no a yuda mi ku nada al kontrario e ta hinka bo bida den peliger. Ke men di tòg di un banda maske ku mi no ta di akuerdo ku e lei, pero tòg akuerdo ku nele si pasobra e ta e ta hasi bo konsiente. Juist. I abo ta pensa E riba ta hasi bo bo konsiente. safety, pero riba safety di e otronan tambe. Sí, Sigur, sí, sigur. pasobra asina bo por bai kore askei loko, anto bo ta bai mata bo mes òf bo por bai mata otro hende, ke men di. Anto bo ta kere ta bon pa nos por bin ku un kurso tambe asina? Anto eigenlijk prevení. No ora ku e situashon pasa, anto despues ta hasié, pero prevení. Pasobra ya ta Ya, situashonnan ku bo ta haña atrobe, bo den, anto bo atrobe mester. mi ta bisa bo, Naidi, ami no ta di akuerdo ku e kurso ei, pero si implement'é lo no ta malu, sino dikon pasobra e ta hasi nos hopi konsiente. Tempu mi a yega Hulanda, Naidi, mi a haña hopi but, hopi but di pasa di lus kòrá. Kada but di pasa di lus kòrá ta kasi kuatershen euro. Bo sa kiko ku mi a di tres de but nei den un luna? Pero m'a siña mi les pasobra ku si mi bai Kòrsou nos a pasa den lus kòrá gewoon pa loko. Pero akinan bo no por hasié mas dikon paso bo ta bai kuminsá pensa mi ke bai keda paga òf mi ke stòp di paga. Anto ora bo bai stòp di paga ora bo skohe pa stòp di paga bo ta bai stòp di hasiel tambe. Dus e ta hasi bo konsiente ke men di ya mi ta Mi a kere hopi si nan kontento di implementá tende ku Chantal. Mi a hopi kontento di esei. tende pasobra na Boneiru no Hopi tin hende ta lus. bai rabia si pero e ta bon pa nos mes eindstand. Sí, pasobra si mi komprende bo, sowiso akinano nos no tin lus den verkeer. No, pero Dus a kustumá ta kon ku. pa mi bisa bo? Segun ku nan a splika nos den e les, bijvoorbeeld dos glas mi ke sa, si mi ta ekiboká di biña mes, mi ke sa bo supla, e ta supla nèt un tiki boven de limiet òf algu asina, òf ta e di tres, segun mi ta Klopt. dos glas. Di Anto, tres. atrobe, ku ora bon dos glas no ta hasi bo nada komo hende. Pero ora bo bai verdi bo mes, bo reactievermogen si ta bai bira un tiki traag, Juist. onbewust, segun bo, bo no ta traag, pero Bo sa tipo di konan asina por ta un auto pita, por ta bo ta bay reacciona mane ey bay den bo sa koba mama kesey no dos tipo di konan asina anto des tog ergens bo bisa mane ya bo siña algo si den e les maske ku bo no ta di akuerdo kune pero ya e ta un bon regla si si implemente paso ta gewoon pa safety di nos mes y nos famianan y nos hendenan rondó di nos. Sigur sigur. Chantal yu, asina ki nos ta den kombersashon, tendiendo hopi eksperensia di bo, hopi puntonan nobo ku bo tambe a siña, ku tin un kambio. Kon bo ta mira bo mes aki dies aña? Aki dies aña, mi no ta gaña bo Naidi, mi kier bin Boneiru si bek, sowieso. Ke men di, mi no sa por ta dentro di dies aña mi lo na Boneiru bek kaba, pero atrobe dependiendo di mi yunan. Mi yunan ta un prioridat den mi bida. Mi tin un yu chikitu ku a hunga futbòl, esei ta, mi no sa por ta hopi, hopi hende sa di dje, pasobra e tin un Facebook page, e ta yama su mes e guy di vlog. Anto, si, anto e ta hunga futbòl, anto e ke bira profeshonal. E tin sinku aña, pero ya kaba, bo sa, e ta pensa hopi grandi, anto e ke bira profeshonal. Anto yori mi ta pensa, mi ke bai Boneiru, pero. Mi yu muhé tambe tin ku bin studia un beki Hulanda, anto si mi logra trese e yu autes tambe kinanan, anto yo di si nan ta bai bon kinanan, pa nan Bo ta mi lo keda. hasi sakrifisio di keda. Pero si nan tur bisa ku no mama na Boneiru nos ke ta, mi tambe ke ta na Boneiru, nos tur a bai Boneiru beki ori. Dus esei aki dies aña mi no sa ainda, e ta kon e muchanan a desaroyá. Sí, depende inderdaad. No, como mayor bo Sí. tin inderdaad bo responsabilidadnan cu bo ta, Sí. sí, cu ta importante. Um, Chantal, por, uh, toch cu aba dal e stap door di trabou keseinan, pero como mama, uh, bo ta kere cu na Boneiru kinan mes tambe bo por logra di haci tur cos cu bo ta haciendo eigenlijk riba distancia, si bo trabou tabata a sigui cana bon? Sí, mi ta kere cu sí. Mi ta kere cu si. Si mi trabou lo sigui cana bon sowiso mi lo tabata mas feliz pasobra mi famia lo tabata uni ketu bay. Anto sowiso yo riba ta contento. Anto ya mi ta mira mi ta volg softball keseynan cu ta bay super of baseball e mucha chikitonan masha bon mes. Anto ora cu mi wak e softball mi haña gewoon un nostalgia pasobra mi tabata bay cu mi yu autist training. Anto. Mi ta sinti falta di esei tambe, dus mi ta bisa manera tin actividad, anto nan a nan a lanta baseball hopi bon na Boneiru cual ta super bon, muchanan bira campeon, anto mi ta bisa hombo mira aki mi yunan tambe por ta sta den nos mesun hendenan, pero ya situacionnan di bida pone cu ta otro ke men di mi ta sinti falta di eseinan si eigenlijk actividadnan na Boneiru. Kiko lo bo ta ta tin mester di na trabou pa bo bisa bo lo a keda kas? Kiko bo ta tin mester na trabou? Si, pa bo bisa Eerlijkheid. ku bo lo a keda kas. Bo lo keda na Boneiru. Eerlijkheid. Mi no ta wende ku gusta inhustisia, anto ya si ta tin mas transparensia lo tabata otro. Ok. Sí. Ambo, no, bo storia ta, e ta, e ta best wel heftig. So, ik, awor bo a kaba di splika di bo, bo tabata un gezin, anto ya, situacion ta otro door cu bo a tuma un decision pa tuma un cambio grandi den bo bida, cu bo bai Sí. a abandonan. Ok, no, esei nos lo hinca den nos saco di carson pa nos traha riba e comunicacion transparante, anto pa nos ta honesto, honesto cu otro. Si. Correcto. Si, si. Anto sin miedo, no tene miedo, no tene miedo. Si. Anto ki bo ta referi precies cu esaki, no tene miedo? Pa nos oyentenan por comprende. Si, si bo ta sinti cu algo no ta bay bon, no tene miedo di habri boca, anto bisa. Pasobra hopi bia dor di miedu hendenan keda soportá kos, soportá kos, anto bo ta hasi bo mes daño, anto abo ta bai atras, anto kual no ta sano pa bo kurpa tampoko. Ok, si. Lo bo por bisa nos den kòrtiku asina ki ki daño esaki ta por hasi un hende? Pasobra abo mes a ekspresi'é, ya bo por share esaki ku nos. Burnout, esei ta esei a esei a pasa ku mi burnout, anto mi ta un hende bèst wèl un tiki mondig. Anto dor di sali na defensa di otro hende, anto despues ora bo bira wak patras bo ta bo so para, anto ya tipo di konans na ke men di si bo ta bai hasi un lucha hasiel gewoon konhuntamente, no tene miedu, no laga otro kai, paso hasiel gewoon pa bo mesun bon. Bo lo mira fruta despues sowiso. Dus si nos comprende bon abo ta splicando nos pa nos por tene man di otro den union pa nos por Correcto. logra pa cambionan. Sí. Korekto. Si no nunka kambio no ta bini. Juist, ku bo tin derecho riba nan. Korekto, sigur ku si. Ok. Chantal, ki kiko ta bo hobbynan? Bo tin hobby? Mi tin hobby? No ègt. Mi hobby ta traha. Si mi no ta na kas, mi ta traha. Si mi si mi no ta na trabou, mi ta na kas. Awoki ya bai futbòl ku mi yu. Anto tin ora nos ta graba video. Normalmente e tin un nos ta tur mainta ora ke bai skol den outo e ta hasi orashon. Anto eigenlijk esei tabata un idea di kon el a habri su Facebook page paso tiende tabata mi no tabata sa tiende den mi app un bia nos no a buta orashon anto dos hende den mi app a manda bericht pa mi bisa mi ey un MJ su orashon keda anto mi di ku nan komo ke men di nan di si ta tur dia nos a wak su orashon dus djaluna pa djabierne. Anto einan mi di, oh, ok. Dus, leuk pa tende. Anto gewoon un bia mas sali fei trabou, mi tabata pensa, mi ta kore den auto, anto mi di, hey, pero hepa, di ke hubo un mucha chikitu, un mucha chikitu trese un kambio. Anto e ora mi a manda un mensahe pa su tata, splikéle mi plan, anto bis'é kiko bo pensa, el a bisa mi, no ta problema, ta great kiko ku, anto mi a bis'é, ok, bon, mi ta bai komuniké ku bo ruman muhé tambe. Anto asina e ora ei nos a yega na idea te ku MJ tin su Facebook page, MJ ta graba vlog, MJ ta graba orashon. Great. Tur kos, si. E ta ègt representá Boneiru tambe, pasobra mi a top'é na softball, mi a top'é na di Rincon. Korekto, korekto. Dus masha leuk mes. Mi a mir'é pasa bo tras awor si mi tin herá. Si, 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 el a kabi bin pafó. Ah, ok. Anto bo bo por bisa nos laatste palabranan pa nos aki na Boneiru? M'a tende bo menshoná vakbond, ke men vakbond ta hasiendo un bon trabou. M'a m'a Pa ami sigur ku si, sigur ku si. Nochi i ku Cheryl, duo tremendo ke men di. Oh, great. Tremendo, tremendo, tremendo. Saludos. Oh, great. Tremendo. Ok, kontento di tende Anto esaki. hende ku bo por konfia, pasobra tambe ta un problema ku nos, si nos no ta konfia fásil, pero ami tabata konfia nan mas ku 100%. Wow. Konfia tot en met, si. Wow. Sí. E e ta mi ta mi culpa ta bisti bo sa. Mi tende bo bisa asina, mi ta bisa ta great tog cu aunke bo a sinti bo den cierto maneranan cu tog tabata tin hende. Entonces esey ta hopi importante no, pa semper tog cu bo tin un hende pa bo por back up riba dje, depende ta ki Sí, con palabra nan a yuda mi super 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 bon. Cheryl tabata tin Hopi pasenshi ku mi mes ke medi ma papia ma hos ku Cheryl papia ke medi sin respet pero el a comprende mi situacion el a comprende ku ta momento di emocion ke medi nochi ku Cheryl tremendo duo tremendo tremendo. Nochi saludos Cheryl Oh nochi ta den saludos si si No e si no tei ta como no saludo be si. Si si si. Ok no bo ke manda un Ya asina e. Si bo ke Anto manda mane akinan tambe mi no sa si bo sa di Zara Care, Zara Care tambe ta Si mi a un mirele inderdaad kuminsá online. Dor ku tin momento ku ami mes no por bai Boneiru anto pa mi yu si por bai vakansi serka su famia na Boneiru Si. mi ta usa hasi uso di servisio di Zara Care. Oh. Zara Care Si tabata nan den ta. zorg prome, tabata zorg pa nos Bonerianonan of tur hende ku ta biba na Boneiru ku ta bai Hulanda pa nan. Eigenlijk esei tabata lokual ku nan tabata hasi. Dus awor aki nan ta hasi algu extra of menos of. Nan nan a basta nan a basta breed bo sa paso mi mes de bes en cuando mi mes a yigi traha pa nan nan a basta breed anto plus nan a begeleid biaha tambe ke men di laatste ki mes mi yu si a bai gosa di dia di Rincon na Boneiru anto ta nan mes a begeleid mi yu pa mi bai i bin tremendo e yu tambe no ta tin nada di ke el a bai contento bin contento dus. Ke men si mi comprende bon bo ta splicando esaki pa si tin hende mester di kalke. Ke men nos tin hende si bo mes mester crea bo netwerk anto nos tin nos mesun hendenan cu semper ta ei pa yuda. Ok. Hopi interesante pa sa. Unda pon e contacto cu e persona aki pa e oyentesnan cu ta scuchando? Ya dor ami a tuma contacto cu Zara ke dor y Vivian Santiago. Ok. Dor y nos ta spera cu tur e ta scuchando enton nan por tuma contacto. Abo lo tin mas conseho pa nos por e clausura cu bo lo ke duna MJ? MJ ke swai of Conseho cu mi tin ta, conseho cu mi tin ta bay tras di bo soño. No give up pasobra no ta facil. Anto nada facil no tin no ta bin sin un lucha su tras. Wow, e hopi nechi. Kort en bondig. Chantal, mi ke echt yama bo danki pa bo Di nada. honestidad, pa bo openheid. Pa bo transparante, paso mi a haña bo ègt hopi open riba diferente terenonan ku bo a menshoná. Mi kurpa ta ègt hinka paso akinan nos mester ta. Nos mester kumsa papia e kosnan, ekspresá nos mes. Anto, ya, asina otro tambe ta tene eksperensia. No ta nifiká ku bo tin bai hasi mesun kos, pero ta mira si ku, hey, kon kosnan Pero bo por por. usa komo voorbeeld. Juist, komo voorbeeld i tambe nos por us'é komo un feedback. Kiko nos por drecha, unda tin e verbeteringspuntennan pa nos por sigui tene nos hendenan aki na kas bon, pa nan sinti nan oké tambe. Pero manera mi a tende ta tin hopi kosnan positivo tambe, dus esei ta algu hopi importante. Anto manera semper nos ta bisa, no tin malu ni bon, esaki ta bida. Dus, Korekto, si, esaki ta esaki bida. ta Dus bida, si kada si hende tin bida nan. tabata perfekto nos ta biba den paraiso, bo ta kere? Ah, sigur, sigur. Esaki ta nos, kada Sí. un ken tin nan journey, na nan momento. Dus nos no por disidí pa yun hende. E programa aki t'ei pa nos por konsientisá, anto pa nos por kumsa tende i bira mas habrí ku otro i pa bo no sinti bo bo so, manera ku hey, ta mi so ta den algu. No, nos tur, tur dia di nobo tin un challenge nobo den nos bida, kosnan ku nos ta deal kuné, e ta òf ku pareha, kasá, òf na kas, òf na trabou, òf ku famia. Asina ki bida ta. Pero purba di pordoná bo mes, stima bo mes, trata bo mes bon i pone bo límite, manera Chantal a bisa hoy, pone bo límite, esei ta algu hopi hopi importante. Tin hende lo bai rabia, pero ora bo tuma bo ruimte un rato pa bo mes, e espasio pa bo mes, despues bo ta bin topa otro bek i lo bo por ekspresá bo mes i nan lo komprondé bo. Pero e kos importante ta pa abo sinti bo bon. Esaki tabata bo programa Biba den Union. Chantal, danki atrobe. Felis Danki, nochi felis pa atardi. bandanan. Danki. Anto pronto nos ta wak bo bek na kas. Ya, keda Bendicion. bendiciona Aha. anto Oyentes, te despues. si, oyentes y televidentesnan, Ku Dios te ke. otro Sigur, siman ku sigur. Dios ke. Ayo Chantal, danki. Boris, danki. Felis atardi. Te otro siman oyentesnan. Danki pa ta ei ku nos. Energia, Voz di Doei Boneiru, doei. Nochi, Feliciano, Boris, bosan tur danki. Pa komprondé kiko bida ta, bo por pis lugá tal zon kiko ta biba lo bo mira ta ta mira nan ta dal e tera lo ta dak hende ta e humilidat ta e uniko ku tin pa hende tene na dje stima pordoná aseptá i laga bai pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro awe te dia nobo bida tin un periodo ku hopi pagina den dje bon i malu Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union pa.